Kali kali dam longle di pini ke. Eh, apa kali? Dam longle di. Dam longle, pi apotsi pi longle ma laso, pi apot la Karbi aphan la, apot si nangtum kipi, laso, satu pasal na. Gari start kori bi de. Gari start kori bi de. গাড়ী ষ্টাৰ্ট নকৰিব। ওলালে দিগদাৰ হ'ব কিন্তু। Tum long la, tum long. ওলা, ওলা, ভাৰত Tum long di ko. Bharat ওলা। ভাৰত ওলা। Tum long ko. ওলা। Abuali, laso pona pakir ni, ikan hini. Ta Karbi atum council pen approval do, ta pi apotsi nangtum pini ansi appointment pipedetlo. Laso alam pini pakir. Ani sila approval nai pu ta nelitum van dobo. Nanglitum si nangkhang check bo. Ako nanglitum pilo, within 7 days along chipi bo. Ta khai kali bo, khai bo. Nelitum anglo dak nangthongkong, nanglitum aphan pilo ante nelitum aphan anglo. আমি পৰা নাই। আমুক মানুহে দিগদাৰ দি আছে, আপোনাৰ দুজনৰ মাজত কোনোবা এজন আছে, নাম কৈ দিয়ক চিধা চিধি। ইমান ৰিকুৱেষ্ট কৰিম, ভৰি ধৰিব লাগে, ভৰিও ধৰিম লাগিলে। To chakri aphan throk bai na ningkan hini aphan bai, la chelong le ma dei. ভৰি ধৰিব লাগে নেকি আপোনাৰহঁতৰ? ভৰি ধৰিম। Council pen approval vanai pulo dak pen nang humri lo, chevan lo nelitum. Council pen approval vandet aphi nanglilong vanlo. Within 7 days angbong chipipo pulo thik ase, nanglilam chak pen nelitum ta kroilo. Anke 7 days angbong parphit ta, anke nelitum chevan pulo pi apotsi pipedet, anke 1 month. Anke puja aphrang aphrang pipo, puja aphrang anke January, March ending, lasonsi vangbom neli nangkevang lok ta kom ta 10-15 bar bak vang-etlo. Ta kaike ta pini kevang asonsi behavior nangmeme nangchingki pameme det ite. Anke pini আজি আমি আহিছো। Pini ta. ভালকে সুধিবলৈ আমি আহিছো আজি। আহিছো, একো ৰেচপন্স নাই। নিজৰ কামতে ব্যস্ত। মই গম পাইছো অফিচিয়েল মানুহ অফিচিয়েল কাম কৰিব। কিন্তু কোনোবা মানুহে কিবা কথা সুধিবলৈ আহিছে, কোনোবা মানুহ যদি জানিবলৈ বিচাৰিছে, আপুনি তেতিয়া ইমান এনেকুৱা কেলে কৰিব লাগে কওকচোন? চব পঢ়া লিখা মানুহে আপোনালোকে, সেইটো কাৰণে অফিচাৰ হৈছে। মই সদায় কৈ থাকো, পইচা দিয়া নাই কাৰণে এনেকুৱা হৈছে নেকি কওক? 3-4 লাখ, 5 লাখ দিয়া নাই কাৰণে এনেকুৱা হৈছে নেকি কওক? এনচাৰ দিয়ক আজি। বহুত সহ্য কৰিলো। Ahokpet alam tima pachini nang, nangli pen. Nelitum kevang pen, nelitum hanti pen, nelitum nangchingki nangchethan, nanglitum vang, nanglitum respond ave. Pusar ta respond apipe, nangli ta respond apipe. Te komat along te respond nangpipo kan te. Ahokpet alam than ikon. Chepa chupai re ta nanglelo. Thang khai ya sai de. Nangtum si khangrok de, tum nangvan si chingthur ma la, nangtum chinilo ke. Nelitum ke kali council na, council na, council na ke si komat dala na, procedure te si kopedetlo, ke chunchen pulote nelitum ke apor nangkok. Kali apor ta nelitum ta nanglitum kipu ateng si nelitum ta nangpudun bomlo. Sob kan tame arju tame. Kali job respond no mela ke meeting ma dela. Kali respond mane thanlo ke ante. Kopilo kethan ke sir? Je HAD along si dolo. Council pen alisi pothailo. Pamo, sir, thanlo ke, la, SIU, SIU কৰি আছে, তাৰ পিছত হ'ব বোলে। কি এপইণ্টমেণ্ট দিয়াৰ পিছতহে SIU হ'ব? অ। কি কথা হ'ল এইটো? Nole kali de. Nangli kopilo kipu ke SIU si chok aphrang nangji pu. Are nang kopilo. Aphrangsi appointment pitha, appointment পিছতহে SIU কাম কৰিব না। Chokchedet alam lo. Kopilo ke chokche ke? Non ke ex post facto approval aphan ako pothai thu nangkok. Lahai abang ke, lam te bar nangne. Appointment letter pi ke kali nelitum jongsi jobai pulote nangtum council authority pen tame. Lahai nanglitum lam te bar nangne ladak. Jongsi nelitum lam te bar nangne, lam te bar nangne. Aningkan aningkan kopilo nanglitum kipu ke. Hopta isi abang appointment longpo, chiklo jon aphi appointment longpo, kopilo nanglitum kipu ke. Aron abang masi chokchedet lo, not. Kopi aron lo? Te nanglitum deadline. Aron ni chok nanglitum kipu lo klem divet ke ante. Kali ex post facto approval. Halatum ta ex post facto approval ta avelo ke ante, laso aphrang appointment pidun ta. Hala chokchedet lo lasi, but kopilo chokche ke, te halatum ke thanbomlo ke ante. High school thanbomlo ke latum. Ne pulo nangtum department atum pene pena approval nangji iyat nangji to, thik ase, moi manisu department-or kotha. Kintu appointment kipibom melo ke. Bad baki kopi pima official process pene pena approval nangji lake mo klem moi, mahala. Nelitum Banhini a-Karbi atum abang juntu ME level along sakori kelongji a-rights kedo atum non pipedet. Laso abirta along pensi nelitum IAS office along tame nelitum ningkan hini pen lo kehelat. Ako kehelat pen tame halaso angbong pen tame IAS office atum thangnat a-respond ave, ajat nangpipe. Pi apotlo ma pulote kadokave ta chinilo, IAS office along sakori chepalongji aphan alakh alakh atangka kethok nang. Dokok a-Karbi pinak apotsi halaso tangka thokthedet amatsi sakori longledet pusi nelitum pinremlo. Lasi laso angbong pen kelongdunde abangphu amen neli than-ikpo, Uttom Tisso, labangke roll number 84, lapen Biswas Singnar, a number abangke 189. Alanglitum abang ME along alangtum qualified lo, qualified pen alangtum penelo, council pen anta approval dolo, approval dokok pen aphi tame alangtum aphan lason a placement mate pipedet ajoine si pini nelitum ladak abang pen nelitum ingtangrak pen kachesong abang paklang pon nangkoklo. Komantu ningkan alangtum TET pass ke? A TET kepass abangke in 2017. 2017. Bad baki atum penang longlaplo, laso angbong pen methang Karbi dolo, Kengsang aso dolo, penang longlo sitame latum banghini aphan ma panglong ponbom asonsi bandetlo. Nanglitum dak abang pen komat aphan nanglitum nangkahumri ke dak? Nangkahumri mane nelitum abang lalo, la Bor Babu, kadokave ta chinilo, Hemari Kro lapen lapu IAS sir dei, Ingti Bidya Sing Ingti, alanglitum banghini aphansi nelitum kaikeme humri bomlo, ako nangkachingki nangchethan bomlo. Kevangcheng ahut abangke council pen approval chevannon pulo, council pen name approval chevanlo. Council pen approval van-et pen aphi tame nelitum hopta isi angbong pen appointment abangke pipo pusi chechaklo. Anta me laso kachechak abangke ningkan isi hini alanglitum padamjuilo. Alam abangke. Lasi halaso alam pen abangke kopi pusi padamjuilo ma pute kadokave ta chinilo. Halaso angbong pen abangke arlo pen tangka pithekthe ajoine si alangtum abangke tangka longle, sakuri longledetlo pusi neli laso a department aphan neli sodak pen neli pinrem ponlo. Ya, nanglitum ahin pen kejong kangkung ke council pen appointment pidet aphi tame dak IAS atum nangpipedet ke la Sir Bidya Sing Ingti pen la Hemari Kro latum banghini tong la poisa kechohang. Oh, kalanglo. Directly or indirectly kadokave lake open secret lo ke. Chinilaplo ke kadokave Karbi Anglong arat ta. Kopi pusi department along sakuri thekser thekser atum sakuri longledet titi ma ke, pi pusi keduk kelak atum sakuri longledet ma pu ke chinilo ke. Karbi Anglong Autonomous Council under sakuri do-an tame chinidaklo kadokave tame. Open secret lo lake. Tangka pipe pulo tangte sakuri longle. Ako kaike tame jirpo jirpi lapen song along tame chethanver. Karbi Anglong Autonomous Council asakuri ke kechepalong ke lake APSC lapen UPSC anat sose kekrek kesung. Ladak ke. Nangli state along asakuri longlok tahai mene, APSC, mane UPSC nangli krek un-e tahai mene. Tame Karbi Anglong Autonomous Council ke krek un-e, kethek kere atum ke, laso department along krek un-e, tangka mahap pensi ladak ke krek un lake, anuttin chinilo, lasi laso media along ladak vaidak pen nanglitum aphan nangthan pachinilo. Ako laso apot chunche pulote, la-an sose kachesong Karbi Lo Charli Asong pen la-an sose kachesong abang ingtangrak pen kachesong si neli non ephrang evang name paklang ponbomji pusi media athengno neli lamthe pachinidun. A result jata nangpipelo. A result abang dolo authority alam do. Authority alam do, komatlo ne authority. Pini arnisi nelitum abangke inut officers lo, inut IAS, alangli inut officers lo, alang pupo Bor Babu along dam nangji. Inut pupo Bor Babu abang IAS aphan chingki nang, laso chipakoi tot si latum ningkan hini abang latum apor endetlo. Lasi halaso angbong ke komatlo ne kopilo ne kechokche ke latum angbong si dolo. Approval council pen ke approval long-etlo, non department along si dolo. Laso department non abang ke alangtum abang ke kopipi ason amung tong paklang ne appointment pi un-e. Appointment pi un-e pute laso aphrang kosonsi appointment pilo. Lapen aphrang ason appointment pi-etlo, pi unlo pute non aphan kopi pusi pi un-edetlo. Hala abang ilitum abang kachini kenangsot. Lasi kadokave neli Karbi Anglong arat aphan pachinilo, lason department along nane kechokche lapuson theklong putangte dojoi nane, a voice raise ling, Lo Charli Asong kaike tame, lason a corruption along mate lason Karbi aphan officers atum kachenek along ke nelitum kaike Karbi Lo Charli Asong atum nelitum abang ke arjap dun thiji pusi neli media athengno pini klardak vaidak pen neli nangthanlo.